Lengcung tlang channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. October ni 31 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha le Falam ah electric mei a rat ti lonak nihra a si cang i meihol man cu a let hnih in a kai. CDF Mindat le PRA Magway hna nih hmunkhat ah ṭangṭi dingin hnatlaknak an ngeihnak cathanh an chuah. Aizawl khuapawng ah diesel phormi mawṭaw a kaang, panga an thi, panga hliam an tuar. Ngiang U peng Ngahtayauk khua palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu fonh pawl hna nih luhhnawh in an kah hna i palek minung 11 an thi. Ceihdawn palek sakhan KNLA ṭangṭi phu hna nih an lak. Phakan ah bom an thlak caah teirul chamnak a si tiah an thanh timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha le Falam ah electric mei a rat ti lonak nihra a si cang i meihol man cu a let hnih in a kai. Chin ramkulh khualipi Hakha le Falam khua hna electric mei a rat ti lonak nihra a si cang caah meihol man cu a let hnih in a kai tiah thawng theih a si. Hitin electric mei a rawh hlan ah meihol tunkhat ah thongruk in cawk a rak si tawn i atu ahcun Falam khua ah meihol tunkhat ah thong 13 in le Hakha khua ah meihol tunkhat ah thong 20 deng a phan cang tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Falam khua rawldawr a tuahmi pakhat nih mei a rat lonak a sau tuk cang caah Miyikhe tatta i chiah tawnmi sa nga kong ah harnak a um. Meiseh liampi kan hlan tawn i nikhat ah thong 20 kan liam. Rawl chuannak zongah meihol lawngte kan hman caah nikhat ah tunkhat tluk a dih i kan si kho ti lo tiah Zalen ah a chim. Dawr a tuah lomi chungkhar hna zong nih zarhkhat ah meihol tunkhat cio hrawng hman a si caah harnak tampi a um. Hakha le Falam hna hitin mei a mihnak hi Hakha in Kankaw lam lei meng sarih aa hlatnak i a ummi electric tower tung pakhat a rawh caah a si tiah theih a si. CDF Mindat le PRA Magway hna nih hmunkhat ah ṭangṭi dingin hnatlaknak an ngeihnak cathanh an chuah. CDF Mindat le PRA Magway hna nih October ni 27 i hmunkhat te ah ṭangṭi in rianṭuan an i timhnak kong cu mipi sinah theihternak an tuah hi a si. Hmunkhat ah ṭangṭi dingin hnatlaknak an ngeihnak le an dirhmun hna cu a tanglei bantukin an langhter. A pakhatnak, ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak. 2021 February nikhat thawk in Kawlram chung hmunkip i a ummi mipi hna, zung rianṭuan hna, siangngakchia hna le zatlangbu nih buaibainak siam loin a nemnak in ralhrang uknak duhlonak cu rak langhter cio a si. A pahnihnak, asinain ralhrang rual nih cutin duhlonak a langhtermi hna cu hriamnam bochan in tlaihkhihnak, hremnak le thahnawnnak tiangin an tuah caah mipi hna nih a ummi hriam paoh tlai cio in dothlennak kan tuah cu kum khat le cheu kan lonh ve cang. A pathumnak, cutin hriamtlai in dothlennak tuah chungah CDF Mindat le PRA Magway hna cu hmunkhat ah ṭangṭi in ralhrang hna an hram in kan phawi khawhnak ding kan i zuam cuahmah ve. A palinak, hramhram in uknak a latu ralhrang hna cu a rang deuh in kan tei khawh nakhnga 2022 October ni 27 ni ah CDF Mindat le PRA Magway hna nih ṭangṭi phu kan dirh i ralhrang hna dohkalhnak ah hmakhat te ah rianṭuanṭi ding in hnatlaknak kan ngei. Hi ṭangṭi phu hna nih hin ralhrang hna an sungh tiang le federal rampi kan dirh khawh tiang raltuknak kongah siseh, ramkhel kongah siseh kan i tinhmi kan dirhmun kan phak hlan tiang lungrual tein kan ṭuanṭi lai. Kan dirhmun hna cu a pakhatnak sac ralhrang uknak telh in zei bantuk hramhram uknak hmanh donghter dih ding. A pahnihnak, federal ramkomh siam ding. A pathumnak, mah le kong mah tein i tawlrel kho in tlangcungmi tlukrualnak hmuh ding. A palinak, biaknak le miphun cungah hram a bunhmi phung si loin nuhrin covo cungah hram a bunhmi phunglam chuahter ding. A panganak, Federal ramkomh dirh tikah miphun fa hna konglam cu a biapi ah chia in tawlrel ding tiin CDF Mindat le PRA ṭangṭi phu hna nih an cathanh ahcun an langhter. Aizawl khuapawng ah diesel phormi mawṭaw a kaang, panga an thi, panga hliam an tuar. India Mizoram Aizawl le Tuirial khuapawng ah diesel phormi mawṭaw pakhat cu October ni 29 zanlei sang ah accident a ton caah a kaang tiah thawng theih a si. Cutin accident a tongmi mawṭaw in diesel hna cu an zut. Cu a zutmi diesel pawl cu Tuirial khuami cheukhat nih tipung in an donh hna. Cutin an donh cuahmah lioah ruahlopi in a puak i a kangh caah diesel a dawnmi chungin minung panga an thi i minung panga hliam an tuar tiah theih a si. Ngiang U peng Ngahtayah khua palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu fonh pawl hna nih luhhnawh in an kah hna i palek minung 11 an thi. Mandalay ramṭhen Ngiang U peng Ngahtayah khua palek sakhan cu October ni 29 ni zanlei suimilam 4 hrawngah PDF ṭangṭi phu fonh pawl nih luhhnawh in an kah hna i sakhan hmu le duhye auh i tel in minung 11 an thih pinah an meithal zun sarih zong an lak khawh tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak an tuah hi Parimah khua i a ummi Minchiam Battalion pathum sakhan cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in an kah hna ruangah lehrul kan cham hna a si tiah Minchiam Battalion pathum i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim. Mah palek sakhan hi an lak khawh i sakhan hmu Duhye Auh, Ṭetṭetci le palek nu pakhat i tel in minung 11 an thah hna pinah an meithal zun sarih zong an lak khawh. Mah an lakmi meithal pawl hi G3 meithal pali, AK meithal pahnih, sawkam pakhat hna an si. Kahdohnak hi minute 45 chung hrawng a rau i hi bantuk in kahdohnak chungah hin Minchiam Battalion pathum, Ṭekhuai pahnih in Ṭekhuai hmu, TTA Guerrilla phu in hruaitu le State Agriculture Institute SA1 Patingci sianginn in kumkhatnak siangngakchia a simi Mawng Wei Phyu kum 21 hna cu an nunnak a liam tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Minchiam Battalion pathum ṭekhuai pahnih, TTA Guerrilla, Taungta, Minchiam Battalion pathum ṭekhuai pakhat, Mele PDF, ṭekhuai pathum Civil Defense Force, MGM Black Tiger, Scorpion People Defense Force, Minchiam Battalion pakhat, 27 Revolution Force, Pakan OGRE Force, Nathuji Regional Defense Force i tel in ṭangṭi phu fonh pawl hna an si tiah theih a si. Ngazum peng KTV ah a ri hrut cangmi palik pawl hna cu an kah hna i duhye auh i tel in minung pakua an thi. Mandalay ramṭhen Ngazun peng KTV ah a ri hrut cangmi palek pawl hna cu kah an tong i minung pakua an thi tiah theih a si. October ni 29 zanlei suimilam 5 hrawngah Myohta Sahmuh zung pawngah a ummi Wasu U palek sakhan in sakhan hmu le duhzeauh Raza Wunmit i tel in palek minung pakua hna cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih kutcheh bom le meithal hna in an puah hnawh hna i Duhyeauh Raza Wunmit i tel in palek minung pakua hna cu an thi i sakhan hmutu cu Myohta sizung ah an kalpi tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi TGYR, Youth Guerrilla, Contra Revolution, LPDF, Mitnge People Defense Force, MNPDF, Zamani Guerrilla, Mansuaicia Guerrilla phu le Minaka NZN hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Ceidawm palek sakhan KNLA ṭangṭi phu hna nih an lak. Phakan ah bomb an thlak caah teirul chamnak a si tiah an thanh. KNU Brigade paruk hmunram Ceihdawn khua ah a ummi palek sakhan cu KNLA ṭangṭi phu hna nih October ni 28 zan ah an doh hna i an lak khawh tiah thawng theih a si. Hi palek sakhan hi October ni 28 zan suimilam 9 ah KNLA Battalion 18 le Donah Sitcawng hna ṭangṭi in an lak hi a si i minute 10 chungah an lak khawh. Phakan ah ralhrang nih bomb an thlak caah teirul kan cham hna a si tiah Donah Sitcawng nih cun an langhter. Hi sakhan kahdohnak ah hriamnam tam ngaingai an lak khawh. Cu hna cu G3 meithal paruk, G3 kuan bawm 11, G4 meithal pakhat, Ozi zun hnih, Sokkan pali, bom kahnak pakhat, Seven puan siktu kuan, 2540, kutcheh bom lung 23, siktim mahmah bom kuan, lung 23, pehtlaihnak seh pakhat, RPG kuan pathum, tarhbom pali le bom hrikual hnih hna an si tiah an langhter. Hi kahdohnak ah KNLA ṭangṭi phu lei in hliamtuar an um lo i ralhrang hna lei a thimi cazin cu kan langhter ṭhan te lai tiah Dawtnak Sitcawng nih cun an langhter. Hi kahdohnak hi ralhrang hna nih Anangpa ah bom an thlak ruang le Kawlram chung hmunkip ah phungning loin thil an tuahmi chungah teirul kan cham hna a si tiah an langhter chih. Yisacu peng i a ummi khua khuali hna i mipi inn 230 renglo hna cu sac ralhrang pawl nih nikhat chung lawngah an khangh dih. Magway ramṭhen, Yisacu peng i a ummi khua khuali hna ah sac ralhrang pawl cu rallam sial in an lut i nikhat chung lawngah mipi inn 230 renglo hna cu mei in an khangh tiah Yisacu peng i mipi vengtu ralkap Pahkhahphah i rian ngeitu Wei nih a chim. Sac ralhrang pawl nih October ni 29 ni zanlei ah khua pawl hna cu mei in an khangh caah Memah khua in mipi inn 53, Sainte khua in inn 42, Tampia chawng in inn 75 le Sankhettaw khua in inn 63 hna an khangh i a zapi in a kangmi hi inn 233 hna an si tiah theih a si. Hi bantuk in mei a khangtu hi Yesucu peng ah hrambunh in a ummi Khahlaya 256, Khahlaya 357 le Khahlaya 258 in an si i ralkap thazaang 80 hrawng an si tiah theih a si. Mah hlan zong ah hin sac ralhrang pawl nih hi Yesucu peng ah rallam sial in mipi inn pawl hna cu an khanghmi hi a rak tam tuk cang tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu.